zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg rau peb mloog tsis ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Zaj ntawm no yog hais los ntawm ib tug viv ncaus Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas, thiab muaj lub npe tias yog kuv tsis ntsib koj ntshe kuv twb tsis muaj hnub no. Nyob rau lub sij hawm puag thaum kuv tseem yau yau kuv lub npe hu ua Maiv Kawm no. Ib tsoom me phooj ywg, nej sim soj qab mloog kuv zaj dab neeg no seb puas txaus tu siab thiab. Nyob li ntawm kuv mas tu siab tshaj plaws li. Cas peb ua neej nyob thaum yus muaj niam muaj txiv, yus niam yus txiv hlub hlub yus, tis tej lub npe zoo zoo rau yus xwb. Thaum yus niam thiab yus txiv tuag tag tsis muaj niam muaj txiv hlub yus es, kuv lub npe ces hu ua Maiv Kawm no. Thaum kuv tsis muaj niam muaj txiv ces lawv muab kuv hu ua Poj Kawm. Es yog lub kawm twg loj loj ces lawv hais tias lub no phim poj kawm es. Nyob rau lub sij hawm puag thaum kuv tseem yau, kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li 8 xyoo, ho kuv tus nus yau ces nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 xyoos ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd me nyuam sib sib ces nkawd yug tau wb ob leeg xwb ces txawm tsis muaj ntxiv lawm. Yog li muaj ib hnub niam thiab txiv nkawd thiaj hais rau wb hais tias kom wb nyob zov tsev, tso nkawd mus nram teb ib chim xwb ces nkawd los lawm. Nyob rau ntawm peb daim teb ces txawm ua hla ib tug kwj deg nyob rau sab tid. Thaum niam thiab txiv nkawd mus txog ntawm tus kwj deg ntawd ces nkawd twb tsis paub hais tias pem hauv dej ntuj twb los tuam tsam nag daj loj loj pem hauv dej lawm. Ces dej twb huam nphau nphwv pem los tab sis nkawd nyob nram no ces nkawd txawm tsis paub. Thaum niam thiab txiv nkawd tab tom hla dej mus rau tim peb daim teb, ces dej cia li nphau nphwv pem hauv dej los daj rhuv los xwb ces niam thiab txiv nkawd khiav tsis yeej. Yog li ntawd, dej thiaj li los muab nkawd ntaus kiag mus, nkawd ob leeg thiaj li tuag tag nrho nyob rau hnub ntawd. Lub sij hawm thaum muab niam thiab txiv nkawd coj los ua dab ua qhua tag, nkawd tej tsiaj txhu los kuj tseem tshuav ob peb tug, ho peb txhab nplej los kuj tseem tshuav ib nyuag ntav txhab thiab. Yog muab hais los ces wb ob nus muag noj xwb ces yeej tseem txaus wb noj ntev loo. Tab sis lub sij hawm ntawd peb hlob hais tias niam thiab txiv tuag tag tsis muaj leej twg saib xyuas wb. Tsis tas li ntawd wb tseem tshuav tej tsiaj tej txhu, ces kom wb mus nrog hlob lawv nyob es lawv mam li pab saib pab xyuas rau wb ob hnub wb loj ces wb thiaj li tau. Yog li ntawd thaum ntawd yus me nyuam yaus yus ruam ruam thiab ces yus thiaj xav tias tej zaum hlob lawv kuj yuav hlub yus thiab no ces thiaj li ua li lawv hais, wb thiaj li mus nrog lawv nyob. Nyob li peb tus hlob no mas nws yug tsis muaj tub ces nws yug tau ntxhais nkaus xwb ces tab tom tau kuv txiv thiab kuv niam nkawd tus tub los yog kuv tus nus no coj mus ua nkawd tus tub. Ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd kuj sim hais tias hlub hlub kuv tus nus no thiab vim hais tias nkawd kuj hlub kuj vam hais tias tsam ob hnub nkawd laus ces nkawd tsis muaj tub ces tus no thiaj li yuav tau los yug nkawd nyob rau yav laus ces nkawd kuj sim hlub hlub kuv tus nus no thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yog ib leeg ntxhais ces hlob lawv yeej muaj ntxhais coob coob ces lawv yeej tsis nyiam kuv kiag li. Thiab tsis tas li ntawd kuv yog tus hlob kuv paub ntau tsav ntau yam hais tias peb lub neej tshuav li cas li cas. Ces xyov lawv xav lawv li cas ces lawv ntxub ntxub kuv tas zog ces lawv yeej tsis hlub kuv li. Lub sij hawm dhau lawm zuj zus hlob thiab niam hlob nkawd cov ntxhais kuj mus yuav txiv tag nyias muaj nyias neej tag. Yog li tseem tshuav wb ob nus muag nrog nkawd nyob. Thaum no niam hlob nkawd paub hais tias tsis muaj leej twg yuav los ua nkawd tej qav tej num ua nkawd tej hauj lwm. Kuv tseem nco qab tau muaj ib xyoos lawv tuaj mus qhia ntawv nyob rau hauv peb lub zos, ces lawv txawm tshaj rau niam txiv pej xeem hais tias leej twg muaj me nyuam ces kom coj tuaj mus kawm ntawv thiaj li txawj thiaj li ntse. Tsis hais tub tsis hais ntxhais kom coj tuaj mus kawm ntawv, teb chaws vam meej zuj zus tuaj lawm ces yuav coj me tub me nyuam mus kawm ntawv thiaj li paub ntaub paub ntawv thiab txawj thiaj ntse. Yog li ntawd kuv xav xav mus kawm ntawv kawg nkaus li, tab sis yus tu siab twj ywm hais tias zoo li yus no hauj lwm npau taws thiab khaub hlab nyo zoo li yus no ces ntshe tsis muaj feem li. Ua cas zoo li txoj hmoo kuj muaj thiab, Muaj ib tag kis lawv txawm tuaj sau npe txog ntawm peb tsev. Kuv ces kuv niag khaub khaub hlab tas zog, hnav cov niag khaub ncaws ntuag ntuag daj rhuv xwb. Ces ob niag nais khu ntawd txawm hais rau niam hlob hais tias, tus no puas yog nej tus ntxhais thiab? Niam hlob hais tias, yog kawg los mas, yog kawg tab sis niag no ces niag ruam ruam tas zog tsis paub dab tsi li os. Ob niag nais khu ntawd txawm nug niam hlob hais tias, xyoo no nws muaj tsawg xyoo lawm? Niam hlob txawm teb rau tias, xyoo no es muaj 12 xyoo lawm. Ces ob tug nais khu ntawd txawm hais tias, 12 xyoo ntag lauj, tab tom coj mus kawm ntawv, yog li wb muab sau npe los no. Ces niam hlob ua tsis tau tes li cas ces niam hlob kuj hais tias, sau los sau los mas. Ces thiaj li muab kuv sau npe coj mus kawm ntawv. Thaum ob niag nais khu ntawd muab kuv sau npe tag ces nkawd mus lawm, mas niam hlob ces cem kuv tas zog, cem niag ntsej muag ruam tsis muaj ntsej muag ruam, niag taub hau loj zoo li kuv, es yuav ua cas kawm tau ntawv. Kuv ces phim es tej lub niag kawm loj loj es mus tom teb ces txawm yog hauj lwm xwb. Niam hlob muab kuv tsawm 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 txaus nkaus hais tias ua cas tag kis ntawd kuv niam ua txuj nquag tuaj mus tawm nplawv npliv mus pub npua, tuaj mus ua hauj lwm es lawv thiaj li pom kuv es lawv niam muab kuv sau npe mus kawm ntawv. Yus ces lub ncauj tsis hais tab sis tu siab twj ywm hais tias tsis ua los mag cem, ua los mag cem, ua li cas los txhaum tag nrho. Kuv ces niag khaub khaub hlab daj rhuv, hnav dej daj ntxuag dej dub, ceg ris ces ceg siab ceg qis xwb, muab hais los ces yog lam zoo li lub siab xav, kuv twb tsis xav tawm kom neeg pom kiag li. Kuv xav nkaum nyob rau hauv tsev los yog nkaum nyob rau puag tom tej liaj tej teb puag tom tej hav zoov kom tsis txhob muaj neeg pom kuv kiag xwb. Sij hawm dhau mus txog hnub yuav mus kawm ntawv tiag tiag, ces xyov niam hlob thiab hlob nkawd mus sib rau tswv yim li cas. Txog hnub yuav mus kawm ntawv tiag tiag ces nkawd txawm hu kuv los hais. Nkawd hais rau kuv hais tias, me ntxhais Poj Kawm, tag kis koj yuav mus kawm ntawv koj niag ruam ruam li es tsam nais khu hais tsis yog ces koj cia li hais lawv nais khu qab, ces koj ua li niam hlob thiab hlob wb hais xwb, no wb qhia li cas ces koj hais li ntawd xwb os. Yog koj tsis ua li niam hlob wb hais na, es koj tseem hais lawv nais khu qab thiab koj kawm tsis tau ntawv, ces kuv qhia rau koj hais tias niam hlob wb zov ib tug nplawm khov khov rau saum qab nthab no na, koj ntsia na, koj los txog ces koj mag kiag xwb ntag os. Nkawd muab kuv khuj li no, ces kuv thiaj xav hais tias, ab, xyov kuv yuav mus kawm ntawv los tsis mus. Tab sis niam hlob nkawd twb hais tias kom kuv mus es kom kuv kawm thiab kuv hais li nkawd hais xwb no ces mus los kuj mus seb kuv kawm puas tau. Yog li niam hlob nkawd txawm qhia li no rau kuv ntag lauj: Koj mus kawm ntawv na, yog nais khu sau ntawv rau tim kab das thiab twm ntawv hais tias xab lab eb no ces koj yuav tsum twm hais tias luaj teb no na. Koj tsis txhob hais lawv nais khu qab os, hais li ntawd mas tsis yog na. Ho yog lawv hais tias xab lab aws no mas koj hais tias txiav taws no na. Koj tsis txhob hais lawv nais khu qab. Yog koj tseem hais lawv nais khu qab thiab ces koj twm tsis tau ntawv thiab koj kawm tsis laib ntawv ces koj los txog ces koj mag nplawm xwb xwb. Yog li peb niam hlob thiab hlob nkawd yeej keev muab kuv ntaus ces kuv yeej ntshai nkawd tas zog. Yog li hnub ntawd kuv mus kawm ntawv ces nais khu txawm sau ntawv rau peb twm. Nais khu txawm sau thiab twm los txog qhov hais tias xab lab eb no ces kuv pheej twm hais tias luaj teb. Twm mus txog qhov xab lab aws no ces kuv pheej hais tias txiav taws no ces nais khu mloog tsis khav ces nais khu rov qab twm hais tias xab lab eb no mas, ces kuv pheej hais tias luaj teb. Ces nais khu tias ua cas koj pheej tsis hais xab lab eb, koj pheej tias luaj teb no. Nais khu rov qab twm hais tias xab lab aws no los kuv pheej hais tias txiav taws. Nais khu qhia tsawg lwm los kuv pheej hais kuv li qub xwb, vim kuv yuav tau ua li niam hlob thiab hlob nkawd hais. Ces nais khu qhia mus qhia los los kuv pheej hais li qub xwb, ces nais khu txawm hais rau kuv tias, Ob yog, tos koj niam hlob lawv tias koj ruam no ntshe yeej ruam tiag ho. Luag qhia ib yam mas nws hais nws ib yam. Zoo li koj kawm tsis tau ntawv ces mus tsev koj na. Nais khu hais li ntawd rau kuv ces kuv txawm xav twj ywm rau hauv siab tias, Ab, cas niam hlob thiab hlob nkawd twb hais tias kom hais li ntawd es thiaj li kawm laib ntawv no ua cas Kuv hais li nkawd hais es nais khu ho kom kuv mus tsev no ne. Kuv xav xav ces ib pliag peb lawj lib ua si ces kuv txawm tawm los nraum zoov ces kuv txawm nqa kuv phau ntawv thiab kuv tus xaum los mus tsev lawm. Thaum kuv los mus txog rau pem tsev ces niam hlob thiab hlob nkawd tias, Ua cas koj mus kawm puas laib ntawv na? Ces kuv teb tib tug ntsoos ntsoos rau niam hlob nkawd hais tias, Xyov a, kuv twb hais li neb hais es ua cas kuv pheej hais li neb hais xwb ces nais khu tias zoo li kuv kawm tsis tau ntawv ces kom kav tsij los tsev no ces kuv thiaj los tsev xwb a. No ces niam hlob nkawd thiab hlob nkawd tias, Ne ne ne, kuv yeej hais tias niag ruam li koj, niag taub hau loj li koj yeej kawm tsis tau ntawv no koj seb tiag los as. Zaum no ces kav tsij npaj rab kaus hlau khov kho thiab es lub maum kawm loj loj ces kav tsij mus tom teb xwb ces tseem yog hauj lwm xwb ntag lauj. Txij hnub ntawd los ces hlob txawm fiab tau ib lub niag maum kawm phawv uas loj loj kawg nkaus. Nyob rau peb zos ces kuv yog tus ev lub niag kawm loj tshaj plaws. Txawm tias yus yog ib tug me nyuam ntxhais xwb los yus yeej ev lub niag kawm loj tshaj plaws cov neeg nyob hauv peb lub zos hauv. Yus txawm ev tau thiab tsis tau los yus yeej ua tau taus kom ev kom tau li. Yog hais tias yus txawm hais tias ev tsis tau thiab ces yus kawg mag nplawm xwb. Nyob rau pem toj siab mas yug qaib yug npua coob coob, hau npua qhauv rau npua noj ces yeej hau tsheej niag yag ces siv dej ntau ntau tas zog. Thiab peb nyob pem toj siab ces txawm ev cov niag tog raj txhuas uas tej lub niag loj loj luaj nkaus ncej puab ho ntev li ib dag ntawd, ces pheej muab cov niag tog raj txhuas ntawd coj mus ev dej xwb. Cov tog raj txhuas no muab hais los yeej ntim tau dej ntau heev nyob rau hauv thiab. Cov neeg laus muaj muaj zog thiab cov txiv neej lawv ev mas ev ntau kawg, lawv nyuam qhuav ev ob lub xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv twb ev peb lub mus rau plaub lub lawm. Mas kuv lub kawm loj loj mas kuv ev dab tsi mas lawv yuav tsum kom kuv ev kom puv nkaus nyob rau hauv mas thiaj zoo lawv siab. Tsis hais tej liaj tej teb los lawv yeej tso plhuav rau wb ob nus muag ua. Yus mus ua ua teb tsheej niaj hnub yus sab sab los txog, es tej niag maum kawg zaub npuas tej maum kawg nra hnyav hnyav sib tsuam pem daws nyob rau saum yus lub ncauj kawm los txog tsev. Yus los tshwm plaws ntawm tej niag rooj vag mas qaib npua quaj zej qees twb tsis tau muaj leej twg pub mas yus xeem los pub. Yus los pub qaib pub npua tag ces yus mam xeem los ua hmo noj. Txog ib cim tsiab peb caug twg yus yeej tsis muaj ib daig zoo yuav los nrog luag hnav, yeej tsis muaj ib pluag qab yuav los nrog luag noj. Khwv khwv tas zog tab sis daim zoo ces yeej tsis tau hnav, pluag qab los yeej tsis tau noj. Yog hais tias daim khaub ncaws los yog lub paj ntaub twg ntuag ntuag phem phem ces peb niam hlob hais rau kuv hais tias, lub no mas phim kuv tus me poj kawm tshaj plaws li lauj. Luag hais li no xwb ces luag muab lub paj ntaub los yog daim khaub ncaws phem phem ntuag ntuag qub qub ntawd coj los rau kuv hnav xwb. Ces txog ib lub paj tsiab peb caug twg, luag tej ntxhais muaj niam muaj txiv luag niam hnav tshiab khiv mus nres pov pob tsheej niag phiaj nyob rau tim tiaj, hais kwv txhiaj ntsa zaj. Ho yus ces tsuas niaj hnub mus tom teb thiab ev lub niag kawm loj loj cuag lub niag phawv. Yus niam txaj txaj muag, ces yus niam mus ceev nrooj dhau plaws xwb. Muaj ib hnub wb ob nus muag mus ua teb. Hnub ntawd kuv tsis xis neej kiag li, kuv mob mob taub hau mus txog tom teb ces kuv txawm hais rau kuv tus nus hais tias, ab me ntxawg, kuv mob mob taub hau ces wb so ib pliag wb mam li mus ua teb. Yog li ntawd kuv hais li ntawd rau kuv tus nus tag ces kuv txawm pw rau ntawm lub niag tsev teb es da ib pliag mam li mus ua teb seb taub hau puas kheev me ntsis no ces wb mam li mus ua teb no. Ua cas kuv nyuam qhuav da da rau ntawm lub niag txaj ib nyuag pliag zoj xwb ua cas niam hlob thiab hlob nkawd twb ho lawv wb qab tuaj txog. Niam hlob yeej tsis hais dab tsi li, niam hlob cia li khaws nkaus tib niag qws coj los ntaus kuv nphawv nphoov. Niam hlob muab kuv ntaus ntaus kuv quaj quaj khiav khaub zig hlob thiab kuv tus nus nkawd los hlob yeej tsis cheem li, hlob tseem nyos nyos ntxiv hais tias, paub lawm los pom, txoj me kev tuaj ua teb tuaj pw xwb, pom qws lawm los pom. Hlob txawm hais li no ntxiv rau kuv xwb. Niam hlob muab kuv ntaus ntaus ces nws txawm xa ob qws rau kuv taub hau ces kuv vau hlo rau hauv av ces nws kuj sim ho tsum lawm thiab. Thaum nws tsum lawm ces kuv quaj quaj ces niam hlob cem cem kuv hais tias kom kav tsij sawv los mus ua teb tsam ces kuv haj yam maj sab tshaj no ntxiv. Yog li ntawd, cas sim neej no mob yus tej nqaij tej tawv tshaj plaws li. Yus niam los nrog luag nyob, nrog luag tsim txom. Yus twb mob mob taub hau, yus twb ua tsis taus los yus tseem mag ntaus kom haj yam sab ntxiv thiab. Yus sab sab tag npaum no los luag tseem hais tias kom yus kav tsij mus ua teb, yog yus tsis mus ces tsam yus tseem yuav pom hnyav tshaj qhov no ntxiv. Niam hlob muab kuv ntaus ntau li no los hlob yeej tsis hais li. Ces ua rau niam hlob haj yam muaj siab ntaus kuv ntxiv xwb lauj. Muaj ib zaug kuv tab tom tsuas tsuas zaub npuas, ua cas tos nco niam hlob cia li xuas tib qw kuv taub hau, ua rau kuv tsis nco qab hlias rau ntawd. Thaum kuv hnov los ces yog kuv tus nus los tsa tsa kuv xwb. Kuv tus nus quaj quaj hais tias, yog ua cas koj twb khwv tag npaum no los koj yeej tseem mag ntaus kuv qees li? Es kuv hlub hlub koj kawg los kuv twb pab tsis tau koj. Es koj txhob tu siab os mog, koj ua siab ntev. Yog muaj ib hnub twg kuv loj tiav txiv, es niam thiab txiv nkawd tseem tshuav ob peb tug tsiaj, yog thaum ntawd kuv loj tiav txiv lawm ces kuv mam li muab muag, es kuv mam li mus yuav ib ce khaub ncaws tshiab los rau koj hnav es kom koj tsis txhob khaub khaub hlab os mog. Kuv tus me nus hais li no rau kuv ces wb ob nus muag sib qawg quaj sib qawg quaj. Dhau ntawd los kuv yeej tseem khwv khwv li qhov qub. Los txog rau thaum kuv muaj 18 xyoo, nyob rau xyoo ntawd muaj ib hnub kuv los tom teb los ces pheej lob lob nra ces txawm los tau lig zog lawm. Yog li ntawd thaum kuv nyuam qhuav los txog ntua tsev, kuv nyuam qhuav mus txo plhuav lub kawm zaub npuas rau pem hauv plag xwb, ua cas peb niam hlob txawm siv nqa kiag ib niag pas los tib qws rau kuv sab kav ceg. Kuv hnov mob hlua xwb ces kuv cia li zaum zuav rau ntawd. Kuv hnov tau hais tias ntshe kuv sab ceg lov kiag lawm lauj zaum no. Kuv quaj ib suab xwb ces kuv cia li ntsiag to hnya li hnya nyob rau ntawd lawm xwb. Ces thaum kuv tus nus nws hnov kuv quaj ib suab ntawd ces cia li ntsiag to lawm ces nws thiaj li tawm plaws hauv txaj los ua cas kuv zaum zuav nyob rau pem hauv plag thiab hnya li hnya lawm xwb. Kuv tus me nus thiaj li hais tias, Ua, ua cas koj muab nws siv zog ntaus ua luaj, tsis yog nws lov ceg lawm los? Mas niam hlob txawm cav muab plhus niam hlob hais tias, Lov ceg ces zoo xwb mas, kuv mas kuv tseem xav kom nws tuag kiag ntawd xwb os. Peb niag hlob ces zaum tib pob ntawm qab cub hauv lawm yeeb pub pauv yeej tsis hais ib los li cas li. Xav hauv kuv siab mas cas yuav chim ua luaj, yog khwv tag npaum no es yog wb ob nus muag wb nyob wb es wb khwv npaum no ces wb yeej noj tsis tag lawm. Tab sis cas lub sij hawm no wb twb tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Tej tsiaj tej txhu los niam hlob thiab hlob nkawd twb coj los ua nkawd li tag, ho peb txhab nplej los lawv twb coj los noj tag. Yog yus txhob noog txog tej tsiaj tej txhu thaum twg xwb, yus noog txog ces hlob thiab niam hlob nkawd mas ua heev hlo. Nkawd tias yus ces yeej tsis muaj dab tsi lawm, tej ntawd yog lawv li lawm xwb, kom yus tsis txhob noog noog txog, lawv hais li ntawd xwb. Chim kuv siab tshaj plaws, kuv tus nus thiaj li los muab kuv nqa hlo kuv ob lub qhov tso coj los zaum rau ntawm lub tog, thiab nws ua kua muag poob dawb vog ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Me ntxawg, koj muab kuv tso zaum no cia kuv so thiab kuv mloog kuv tus kheej ib pliag tso, es koj mus nrhiav ib tug taws los yog ib tug pas nraum zoov los rau kuv ib pliag, yog tias zoo me ntsis no ces kuv mam li nrig pa sawv. Mas peb niam hlob mas cem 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 kuv, maum dev tsis muaj maum dev, tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg. Zoo li kuv hmo no mas kuv niam txhob txwm los kom lig lig es kom kuv txhob tau ua tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Mob kuv sab ceg dhau lawm ces niam hlob cem niam hlob, kuv yeej tsis mloog li lawm, kuv mloog kuv sab ceg mob lawm xwb. Kuv los thwm kiag kuv sab ceg saib ua cas o loj li loj ho doog ntsuab xiab lawm xwb. Niam hlob tib qw rau ntawm kuv lub qhov hauv caug pem toj zog, ces tus pob txha ntshe nws tawg kiag lawm, nws tsis lov tab sis tus pob txha tawg kiag lawm es hnov mob mob tas zog. Yog tias nws tseem ntaus nram kuv sab kav hlaub thiab ces ntshe kuv sab kav hlaub dam daws lawm. Thaum hlob saib zoj kuv sab kav ceg zoo li no lawm ces hlob thiaj li hais rau niam hlob hais tias, Ua cas koj tsis xuas tus qws kom me me ntsis koj yuav siv zog luaj? Nws ceg dam ces koj tsis tau qhev li ib lub hlis tom ntej no ntag los mas koj na. Lub sij hawm no tab tom muaj ib tug kwv tij tuaj, nws tuaj hais peb hlob hais tias kom tag kis mus sib luas yuav mus sib pab luaj kev, kev thiaj tsis fab fab. Yog li ntawd thaum tus kwv tij no tuaj nws thiaj tuaj pom kuv ua cas kuv pheej quaj thiab kuv pheej thwm kuv sab ceg. Nws ntsia kuv sab ceg cas o ntsuab xiab, o nkoos lam xwb ces nws thiaj tias yog ua cas. Ces peb hlob thiaj li hais tias twb yog niag tub tub nkeeg es mus tom teb los lig lig, tsis xav ua hauj lwm es niam hlob muab ntaus es ntshe lov ceg los ua cas. Ces tus kwv tij no nws yeej paub tias peb niam hlob thiab txiv hlob no mas muaj ntsis tsis nyaum ces nws kuj tsis hais ntau tsis hais li cas thiab nws kuj hais tias ua cas tsis ua tib zoo sib hais ho yuav muab ntaus sab ua luaj. Nws tsuas hais tau li no xwb ces nws kuj rov qab mus tsev lawm. Hmo no kuv maj mam nrig pas mus pw rau tom txaj kuv yeej tsis tau noj hmo li. Tshaib plab los tshaib plab ho mob kuv sab ceg los mob kuv sab ceg. Kuv mas quaj ib hmos nkaus, rhuav qhov tsis tau quaj tsa suab hlo nrov nrov hu niam hu txiv lawm xwb. Nyob rau tag kis kaj ntug kuv yeej tsis sawv ua tshais li vim kuv twb sawv tsis tau lawm. Tab sis tag kis no ces kuv tus nus ho sawv ntxov los ua tshais. Thaum nws ua mov thiab cub mov rau qhov cub tag ces nws thiaj li los xauj kuv, nws thiaj li los noog kuv hais tias kuv zoo li cas lawm xwb, kuv sab ceg puas kheev me ntsis. Kuv hais rau nws hais tias kuv sab ceg ces ntshe kuv mus tsis taus kev lawm. Txawm hais tias tsis lov los ntshe pob txha tawg lawm es mob mob heev li, kuv twb pw tsis tsaug zog ib hmo no. Kuv thiaj hais rau nws hais tias ib pliag kaj ntug los yog pom kev ntawd es koj mus xawb seb puas laib cov nroj dawb hau coj los tsoo qhwv rau kuv sab ceg seb puas zoo. Yog li thaum nws ua hauj lwm tag ces nws thiaj li mus xawb cov niag nroj dawb hau coj los tsoo qhwv kuv sab niag ceg. Lub sij hawm no kuv tus nus nws kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li 15 xyoos lawm thiab. Yog li nws kuj paub paub hauj lwm kawg nws thiaj li mus pab de cov niag nroj dawb hau no coj los qhwv kuv sab ceg. Tos kuv ho paub hais tias kom nws mus xawb cov niag nroj dawb hau no coj los qhwv kuv sab ceg los vim peb nyob pem toj siab ces tsis muaj tshuaj thiab yus tsis muaj niam muaj txiv ces yeej tsis muaj neeg muab tshuaj rau yus noj. Ces lub sij hawm twg yog yus mob mob taub hau ces yus pheej mus de cov niag nroj dawb hau ntawd coj los tsoo qhwv taub hau thiab coj los sub kub kub es muab npuab ces muab qhwv rau yus taub hau xwb yom. Ces kuv thiaj xav hais tias tej zaum coj los qhwv kuv sab ceg los tej zaum yuav zoo thiab ces kuv thiaj kom nws mus de coj los tsoo xwb qhwv kuv sab ceg. Thawj ib ob hnub no mas kuv sab ceg o o, kuv yeej sawv mus tsis taus kev li. Ces kuv tus nus nws kuj sim pab tsoo tshuaj xwb coj los rau kuv es kuv mam li qhwv rau. Tab sis thaum kuv los mob li no lawm ces yeej tsis muaj leej twg ua liaj ua teb los yog ua qav ua num li ces peb niam hlob lawv cem cem kuv tus nus hais tias kuv twb muaj ob sab tes, txawm tias kuv mus tsis taus los kuv twb muaj ob sab tes, es yog nws yuav lob tshuaj rau kuv no los kom nws mus lob los cia, es kuv mam li tsoo kuv, kuv mam qhwv kuv, kuv yeej ua tau kawg, thiab kuv niag nyob dawb tuag dawb hauv tsev xwb. Yog li thaum kuv mus ua tsis taus lawm ces kuv tus nus nws yuav tau mus ua liaj ua teb mus ua qav ua num, yog li nws tsuas lob tshuaj rau kuv xwb. Kuv hnov tau hais tias txom nyem tiag tiag li, txom nyem tshaj kuv ces tsis muaj lawm. Yus mob mob los yus tseem yuav tau mus ua mov yus noj, yus tseem yuav tau mus tsoo tshuaj qhwv yus sab ceg, es kuv twb mus tsis taus li, es kuv maj mam muab tus pas los nrig ces kuv ho maj mam zaum mus rau lub tog ces kuv maj mam ua qwj swb li ntawd mus ua xwb. Yog tej thaum mob dhau lawm ces kuv mus ua tsis taus ces kuv yeej tau yoo mov tsheej niaj hnub los yog tsheej niaj tav su. Txom nyem npaum no los ua cas yus niam tsis xav tuag es niam xav xav muaj txoj sia nrog luag ua neeg. Yog li kuv thiaj li ntxeem ntxeev los tau yuav luag muaj ib hlis ces kuv sab ceg kuj ho zoo lawm hov ntau. Ib xyoo pog ncig tig rov qab los txog xyoo no twb yuav txog 30 dua lawm thiab. Yog li niam hlob thiab txiv hlob nkawd thiaj li hais rau kuv tus nus hu ua Tub Looj no hais tias kom xyoo no nws rau rau siab muab noob qoob noob tsa coj los cia rau hauv txhab kom tag, ces txog 30 peb hlob yuav coj nws mus xaiv nyab los yog mus pov pob, seb puas muaj tej tug ntxhais uas ntxim nyiam zoo ua nyab, ces peb hlob yuav yuav nyab rau nws, ces thiaj li muaj tus los pab nws ua liaj ua teb ua qav ua num. Vim tias peb hlob thiab niam hlob nkawd los kuj laus zuj zus lawm thiab ces nkawd kuj xav kom nws yuav poj niam. Yog li nyob rau lub sij hawm no kuv tus nus mas nws khwv heev li. Nws yeej tsis khoom los lob tshuaj rau kuv qhwv kuv sab ceg li lawm. Yog li kuv twb zoo me ntsis kuv twb txheem tau lawm ces muaj tej thaum kuv mam maj mam nrig pas, kuv maj mam mus rau puag tim tej niag ntug zos ces kuj muaj muaj thiab ces kuv thiaj li de coj los qhwv rau kuv sab niag ceg txuas mus ntxiv. Thaum peb niam hlob pom tau hais tias kuv sab ceg zoo me ntsis es kuv nrig tau pas mus rau nraum zoov los rau hauv tsev lawm ces niam hlob rov qab tso tej niag hauj lwm hauv vaj hauv tsev rau kuv ua tag nrho. Thaum noj peb caug tag nrho los mus rau hnub xiab peb ntawd peb lub niag tsev ces txawm nyob kiag rau ntawm txoj niag ntug kev uas neeg niaj hnub mus mus los los. Lub sij hawm thaum kuv raug mob ntawd ces kuv yeej los ntoog kuv sab niag ceg tau muaj ib lub hlis. Ces muab hais los kuv kuj yog ib tug ntxhais muaj muaj tes muaj taw thiab kuj loj siab tsawv, kuj zoo nkauj rhib thiab, tab sis mas yus ces yus yog ib niag ntxhais uas tsis tau noj qab tsis tau hnav zoo es niag khaub khaub hlab. Tsis tas li ntawd los khwv khwv ua liaj ua teb tes taw khub khawv xwb, ces thiaj tsis muaj neeg pom qhov yus zoo nkauj. Yog li thaum kuv los nyob nyob tau ib lub hlis no ces kuv cav dawb paug thiab zoo nkauj rhib tuaj. Nyob rau peb caug hnub xiab peb no lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj, tav lub caij uas yuav pub npua hmo ntawd ces kuv txawm daus ib thoob niag npua qhauv yuav nqa mus pub npua no, tab sis kuv ces sab niag ceg kuj txawm tsis tau khov thiab kuv pheej nrig rawv ib niag pas thiab nqa lub thoob. Kuv nrig niag pas thiab nqa lub niag thoob npua qhauv no mas kuv hnov tau tias meem meem txom kuv tas zog. Thaum kuv hla plaws rooj vag rau sab nraud ces cav cov niag npua ntawd cia li sib tog. Ces muaj ob niag npua sib tog sib tog ces txawm los mus phoom kuv ces kuv cia li ntog tsa tw hlo nyob rau ntawd, thoob niag npua qhauv cia li nchuav tag nrho. Thaum niam hlob nyob pem tsev, niam hlob pom li no ces niam hlob khaws nkaus ib yav niag txhib tawg pem tuaj. Niam hlob tab tom tsa hlo rau kuv. Kuv ntsia dheev niam hlob yav niag taws mas loj tsis loj, kuv yeej xav kiag tias zaum no kuv ces tuag kiag li lauj. Tab sis cas ho muaj ob tug Hmoob los cheem cheem tias, Ub, txhob ntaus nws os, txhob ntaus nws os. Ua cas npua twb muab nws phoom ntog tsim nyog koj twb yuav los tsa nws na, ua cas koj ho txawm nqa niag taws loj tag mus koj los yuav muab nws ntaus mas? Kuv ntsia dheev mus cas yog ib tug txiv neej Hmoob Meskas nrog rau ib tug me nyuam tub hluas Hmoob Nplog. Tus txiv neej Hmoob Meskas no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo uas ib nrab neej ntawd. Nws kuj yog ib tug neeg loj dawb paug zoo nraug ntxiag thiab. Nws thiaj li los hais rau kuv hais tias, Sawv os, puas raug koj qhov twg? Cas kuv pom koj nrig nrig ib tug pas thiab, tsis yog koj mob ceg los yog mob qhov twg es koj sawv puas tau? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Kuv sawv tau kawg, kuv mam sawv kuv. Ces nws thiaj li pab muab kuv sab tes rub hlo sawv, ces kuv thiaj maj mam muab kuv niag pas txheem ces kuv thiaj mam sawv tau. Vim hais tias txoj kev ntawm peb qhov rooj ntawd mas nws ib nyuag ncua kev deb tsawv, ces thaum nkawd tuaj txog tod ces nkawd twb pom kuv tawm tuaj mus pub npua es nrig nrig pas ntawm rooj vag na, ces tus txiv neej Hmoob Meskas no nws twb xav hais tias, ua cas lub neej Hmoob no yuav mus khwv ua luaj es twb mus tsis tau los tseem yuav tau ua thiab no na yom. Ces peb niam hlob saib zoj tus Hmoob Meskas no muab kuv rub hlo thiab tsa sawv li no lawm ces niam hlob ua txuj tias, Me tub, neb tuaj los? Ces ob tug Hmoob no thiaj li teb rau peb niam hlob hais tias, Aw, wb tuaj kawg os. Twb yog hnov tias nej lub zos no noj peb caug lawm thiab no es wb yuav tuaj ncig ua si thiab wb tuaj xyuas wb ib tug niam tais nyob rau nej lub zos no. Ces nkawd txawm hais nkawd tus niam tais lub npe rau peb niam hlob ces peb niam hlob tias, Paub kawg mas, lawv nyob tim qhov nyuag tid xwb, neb mus nov tid ces lawv nyob qhov nyuag tid xwb. Ces ob tug Hmoob no txawm nug hais tias, Es niam tais, nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Peb niam hlob txawm teb tias, Peb es peb yog xeem Hmoob Lauj. Es ob tug me tub, nej ho yog xeem dab tsi na? No ces ob tug Hmoob no txawm teb tias, Wb yog Hmoob Xyooj os niam tais. Es tus ntxhais no nws yog koj tus los, los yog nws yog leej twg es los nrog koj nyob xwb os niam tais? No ces peb niam hlob txawm hais tias, Niag ntxhais no ces nws yog wb ib tug niag kwv os. Wb ib tug niag kwv tus tab sis mas nws niam thiab nws txiv tuag tag ces wb coj los nrog wb nyob es niag ruam ruam niag tub tub nkeeg. Es ua li kuv sij tseem cem cem os, xyov yuav ua cas yug txog thaum twg na. Tus tij laug Hmoob Meskas no nws thiaj tig tuaj muab kuv ntsia ob peb plias. Ua cas kuv kuj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab, tab sis cas kuv yuav mus khaub hlab ua luaj li. Nws ntsia kuv tag ces nws thiaj li hais rau peb niam hlob tias, Tsaus ntuj lawm ces wb yuav tau mus puag tim wb tus niam tais lawm es. tag kis wb tseem ncig pov pob thiab wb tseem nyob ua si ib ob hnub ntawm nej lub zos no, thiab yog muaj sij hawm no ces tag kis kuv yuav los nrog koj tus ntxhais no tham ua si puas tau na? No ces peb niam hlob tias, Tau kawg los mas me tub, niag ntxhais no ces niag tub tub nkeeg es niag ntxhais liaj ntxhais teb xwb os, tsis phim nej li os me tub. Kuv muaj ib pab zoo nkauj tab sis yuav txiv tag lawm os. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, kuv muab ntu ib tham los xaus tso tseg li no. Peb mam mus sib cog mloog nyob rau ntu ob.